Алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рышәқәа надыркы, иаха асааҭ 8 инаркны ашьыжь асааҭ 5-нӡа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә алхрақәа шымҩаԥысыз азы аинформациа аауан. Абри атәы иҳәеит алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа апресс-конференциа аартуа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь анеираз, 35 алхырҭа ҭыԥ хадақәа рҿы иқәгылаз 139-ҩык акандидатцәа рахьтә иалхыз 12-ҩык роуп, еилкаауп урҭ рыхьӡқәагьы. Аҳабла ҿыц аҿы иҟоу аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы далхуп Алмас Џьапуа. Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭа ҭыԥ аҿы Иури Ҳагәышь, Гагратәи 11-тәи аҿы Асҭамыр Аршба, Оҭҳаратәи 14-тәи аҿы Дмитри Дбар, Дәрыԥшьтәи 15-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы Дмитри Арӡынба, Лыхнытәи 16-тәи аҿы Михаил Сангәлиа, 18-тәи Гәдоуҭатәи ақалақьтәи аҿы Александр Анқәаб, 22-тәи Гәымсҭатәи аҿы Левон Галустиан, 24-тәи Ԥшьаптәи аҿы Ашот Минасиан, Маҷаратәи 25-тәи аҿы Саид Ҳаразиа, Ҷлоутәи 39-тәи аҿы Асҭамыр Ҭарба, Кәтолтәи 30-тәи аҿы Баҭал Тапаӷәуа. Убри аан иазгәаҭатәуп 17-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿ заҵәык алхрақәа зымҩаԥымсӡеит ҳәа ишыԥхьаӡоу. Уаҟа еицықәгылан Леонид Чамагәуеи Леонид Лакербаиеи. Аԥхьаӡара ианаҿы ашиԥка рыхьит, дара роуп изахьыз, ииааиз аштаб аароуп. Урҭ игәарҭеит, иангәарҭа, дара рхала рхы дырны аиаша ҳарҳәеит. Иҟаз дара рхала ирҳәеит, аиаша ҳаҳәарагьы аҭахӡамызт, усгьы ақьаадқәа арахь ианаалак уи ҳаргьы игәаҳҭон, аха азнык азын дара ирыхьит уи изы ашиԥка, дара-дара еилымкаара ҟалеит, убри аҟынтәи убас аԥхьатәи, значит, аинформациа шәоуеит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу 17-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы ада егьырҭ зегьы рҿы алхрақәа мҩаԥысит, аха реиҳарак рҿы имҩаԥгахоит алхрақәа аҩбатәи атур, ҩымчыбжь рыла еилкаахоит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь инеиуа. Действующее законодательство предусматривает второй тур. Значит, в первом туре то, что было предусмотрено, предусмотрено, конечно, более смягчённый вариант, вы знаете, меньше будет предоставляться тех возможностей, которые были предоставлены в первом туре, вы знаете, мало того, и подсчёт голосов будет по принципу, кто больше набрал, исходя от процентных соотношений, набора какого-то определённого не будет, явки не будет определяться. Вот основные, вот, параметры, по которым будут избираться во втором туре. Алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟаҵо иазгәеиҭеит аҳәаанырцәтәи анаԥшцәа рҟынтә аҽԥныҳәа шыҟамыз. Дара инаҵшьны ишырҳәоз арҭ алхрақәа адемократиатә принципқәеи жәларбжьаратәи ашәага-загақәеи ирықәшәо ишымҩаԥгаз. Амш аҩныҵҟа ашәҟәы иҭагалаз аилагарақәа зынӡа имаҷын, урҭгьы иаразнак еилырган. Иааидкылан иуҳәозар, алхрақәа реиҿкаашьеи рымҩаԥысшьеи Ҭамаз Гогиа ахәшьара бзиа аиҭеит. Еиҳарак иҟаҵатәыз, иҳалшоз зегьы, ҳхы ҳамеигӡакәан, џьабаа ҳбеит, ҟаҳҵеит, ус ҳуит, рызынтәык, уи участок алахәқәаз роума, округ алахәқәаз роума, даара имазеины, даара ибзианы, иԥшӡаны, ирылшоз зегьы ҟаҵаны, инаамҭоу, ирылшоз ала, иҟаз ала, значит, амаругақәа роума, транспорт роума, ирымаз ала, рызегьы рхы иархәан, бзианы аус руит ҳәа сыԥхьаӡоит. Ҩымчыбжь рыла имҩаԥысран иҟоуп алхрақәа аҩбатәи атур. Уи шеиҿкаахои, акандидатцәа рагитациа шымҩаԥысуеи уҳәа еилкаахоит иаарласны. Март 12 рзы имҩаԥысыз алхрақәа ракәзар, уи зхы алазырхәоз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара наӡоит 131 525-ҩык рҟынӡа. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.